Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngma. Dèníò mòngkà taq dòngnøt mvcø̀n svng shø̀nshv́l dø gv́lshì rà we dv́ng yv́ng lúnshì we gø íe. Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq dòng tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní bvt mònggv̀n svngrì tiq gǿ vrv̀m nø vdèdè v́l vdu we shvràrì taq cv̀n døng rà we tvrà tvràrì shvngbe taq a lì we wàni íe. Vdèò shvnvng gòrgòr vsvngrì nvng vdu vbóng dø v́lrà we tóng laqyà rì svng cv́n dvgøm we móngdàn móngwv́lrì nvng cing we cv̀n døng dvrá rì svng cv́n dvgøm dvzaqshì rà we nvng vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq vpǿke nø dvgùng vl dø cúnshì rà we vsvngrì wa íshàe. Màtí mòngkà taq gvrayí Moshi svng dvkv́m rà we tvrà 10 dang kèní vchuq nvng dvgø̀ lòng taq vsvng svma dvchvp mvdaq we nvng vsvng svma svng chø̀m pè rì svng nø tní gø láshì mvyǿ we nøt v́l mvdaq we svng yv́ng lúnshì we íe. Vdèò vgo mv́rcì cíngrv́l nøt ni vyáshì nø v́lrà we dang dvkvm rà we íe. Vsvng svma kaq láshì mvyǿ we nø tní dvchvp mvdaq nø vdèò nøt svng shànshér dø gv́lshìlv́m vsvngò dvgùng svng vpǿ shálv́m nvng vdèò tiq góng nøt mvcø̀n wa we nø shànshér pvlàcè kǿrshì we tø̀ng nø tiq lòng í we svng dømshálv́m shvngøt dvtú we íe. Yesu Kristu taqkèní dø̀ngku vkang mvdaq we nvng màdvrá dø dvgá dø̀ngku shvzøngshì mvdaq we tvrà rì svng dvkvm nø shvngøt dvtú rà we gø íe. Ya 21 angyá mvzuqnøng vbat taq tuq ráshà we mònggv̀n dvjà taq mònggv̀n paqzí zìdvng rì ang dang dang taq vtvngshaq vhá ngá mì we ínìgø gvrayí dvkv́mkà cv̀n døng dvrá rì svng nø cv́n dvgøm we dang vnǿn we svng yv́ng lúnshì we í rvt shv̀ngkà tashàì we nv̀mchv̀ng maq nøngmaq shvngbe yadang rì svng dømshàì nø nøt mvcø̀n shànshér dø cúnshìlv́m dèníò mòngkà kèní shvdøm we íe. Mòngkà tashàì we nv̀mchv̀ng rì shvngbe kaq svng pà mvrà. Rvtø̀ angní rì nø tìní mèpvng tìní vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Tvn mèpvng angní nø bv̀nlì wa màshvla wení tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀nge dv̀nge lv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurlòng taq rvgaq gvlòng washà. Shvrà poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrá cv̀mré rì nvng ceng we dvtøt tvlē kà taq nø angpè nvng cv̀mré goqnicè shóngnøt vdǿnlv́m dang ang mvtuq 2 tut. Nøngmaqí ni vrv̀m wá rà we bv̀nlì rì taq dvzøm dvbvng ràe. Cv̀mré rì svng tìzv́r a we nø yòl we ínìgø ni vrv̀m dvzøm we dang nø angpè nvng angcè dvhø̀ vrv́m vrálv́m té vl zv́l we íe. Cv̀mré rì nø tìshǿlshì we rvtø̀ rì taq angpè maq tuqlv́m svng gvzá nøt vlǿmshì we í nø angpè nvng manshì nø gvcøp mvyǿ we íe. Vhø̄shì we màrshv̀m kèní mvkúnkún dvtan mvyǿ we íe. Vrá shóngshø̀ng we døngku pè maqe. Nøngmaq cv̀mré goqnicè rì nvng neí vyv̀ngke nø vhø̄shì nø dvtanlv́m vchvk we íe. Cv̀mré rì svng lèga rø dvtan we gø vchvke. Cv̀mré rì nø angmè maqò pvwá vdúng vl we dvgvp kèní angpè angmè níò kàrì svng cānshìlv́m nøt lúm we íe. Nøngmaq angpè rì í nø nøt byo we rvtø̀ dørø̀m shvni mvyup ke mvshǿlrì shǿnalv́m vchvk mvdø̀ng nø mvgvzín rì lèga rì rø shvngøt dvtan ràe. Cv̀mré rì nø pèmè maqò kà táò we í dvbù we íe. Wedø í we rvtø̀ taq cv̀mré nvng angpè dvhø̀ vtoq vtip we nø shóngnøt dvtan we íe. Cv̀mré rì svng bunlv́m wàí. Cv̀mré rì svng vkvt vkvt vbun nò we nø shóngnøt té loq we íe. Cv̀mré rì shvnvng taq rvtø̀ vrv̀m v́lna ràe. Wedø mv-í nìnø cv̀mré tiqpv̀npv̀n bø̀nvm ke nøt dvshàlv́m vhǿmshì longe. Nøngmaq angpè rì nø shø̀nggv̀n bv̀nlì taq di ke chø̀m svng tuq ra ke cv̀mré rì svng pàmvrà wá ràe. Bv̀nlì wá dv́ngí chø̀m vrá tuq ra dvgvp dvbù mv̀rshv̀m dvtanshì nø bunna ràe. Wedø nvbun nò ke gvzà mvjòr we gø caq wa bv̀nnvm nø vmv̀ngvm we íe. Vrá nø shóngshø̀ng we døngku pè maq nøngmaq angmèò pvwá vdúng rám vl we rvtø̀ taqkèní kà shǿn ràe wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Nøngmaqò cv̀mré goqnicè rì nø angmèò pvwá vdúng taq vl we 15 shvlá kèní angmè maqò kà nvng nvrø̀m vchúngshì we svng cíngò we íe wae. Wervtnø angmaq vsvng tiq gǿ í we svng dvtan we íe. Angmèò pvwá vdúng taq vl we 23 lvbán kèní cv̀mré goqnicè rì nø shø̀nggv̀n kèní vsvng rì nvng dvgá pv̀n kà angshaq rì svng tá lúnò we íe. Wervtnø nøngmaq døngku pèla angmèò pvwá shvnvng taq vl nø kà shǿnna ràe. Wedø angmèò pvwá vdúng rám vl we rvtø̀ kèní shøq bǿà mèpvng té ló ngì høq kà shǿn lvgún mvdaq we íe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè maqò kà nø cv̀mré rì nvng màvcàrlv́m ang mvtú ívm we nvng nøt mvbyolv́m rì svng shvyǿm ara we í rá nøngmaq døngku pèla shvngbe nø nøngmaq angcǿ angcè rì nvng tvp wa vrv́m vrá we í cv̀mré rì svng angpè maqò mòngzø̀l we lúnlv́m dvpvt mvkuk dvdilv́m wàí wang dvtit tvlē kà yayv́ng na lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà. Gvray shóngnøt vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvrashà màrá màrá mvshv̀m rvweng lá màvl. Tiqchø̀m tiqmùng svng tuqlv́m rì vrv́m vrá Gvray shóngnøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu ang vdòng taq tiqpè tiqmè wàíshà nvngà wa we mvshv̀m rvwè lá màvl. Bvt vrá mì we rvtø̀ taq tiqnøt tiqmùng Gvray bv̀nlì pvt dvzaqshaqì. Vsvng cv́mshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Gvray shø̀n vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvrayshà mvrà mvrà mvshv̀m rvwìng lv́m mv-vl. Tiqchø̀m tiq mv̀ng svng tuqlv́m rì vrv̀m vrá Gvray shø̀n nøt í vsvng í. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wa we bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Kristu angmò vdùng taq tiq pè tiq mè wa íshà nvngà wa we mvshv̀m rvwìng lv́m mv-vl. Bvt vrá mì we rvtø̀ taq tiqnøt tiq mv̀ng Gvray bv̀nlì taq dvzømshaqì. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtní vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Gvray dvgùng vhvng lv́m rvt wa laqì. Kvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø Saint Andrew Kim, Saint Paul nvng ang mvdòrì nvng kv́mnøt shvrerì wa we kà go dòng taq dvtit tvle we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í lónge. Shvrúngshú Andrew Kim, shvrúngshú zùng màngcè Paul nvng shvngø̀mré vsvng 78 gǿ nø AD 1839 nǿng nvng 1846 nǿng rì dvhø̀ vsvk vpnúngshì yà ngì. Angmaq nø Korea mungdv̀n vsvng rì í nø kv́mnøt tvrà vdòng taq go tut nø shvt we, cìyung dvchiq nø shvt we nvng dvki vrèò weí shaq nò we vhǿm yà ngà. Angmaq nø Korea mungdv̀n dvbùshv̀ng bv̀nlì taq shvt vhǿm yà ngà we vsvng rì angkíng angmùn gorø̀rì dvpvt shvkserì gø í ráì. Nv̀mlat Korea dvcì kèní shvrúngshú í yà ngì we Andrew Kim nø AD 1821 nǿng Seoul myuq taq gvl yà ngà. AD 1845 nǿng Shan we wamà taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng tiqpv̀ng nø Korea móngdàn svng mvyø̀ ní lo ráì nø dvbùshv̀ng mòngkà shv̀nglv́m bv̀nlì døngjá svng kv́mshì yà ngì. Wedø gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì taq dvzaqshì we rvtø̀ Korea rvgaq dvrøt roq we cèldvp rìí taq mò nø Seoul myuq taq vgo tut nø shvt vhǿm yà ngà. Wedø shaq nò dá ngí angò shagóng vnàng svng shìwà vsvng rì kaq shø̀m ni høq dvta nò we waò we svng gø shá lúnshìe. Saint Andrew Kim nø Korea móngdàn taq vl we shvrúngshúrì kaq svng roqgal pè wa nø bø̀ngshv̀ng we shànshér vsvng tiq gǿ gø íe. Kà tashì we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ang